Jednostce minut po godzinie 8, a tymczasem w naszym studiu jeju gość. Witamy bardzo serdecznie. Przed nama prawie tere gotka uetim, co dzieje się we Wejrowie i za drogowe inwestycje. A z nama w studiu zastępca prezydenta Wejrowa Beata Rutkiewicz. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj rozmawiamy przede wszystkim o inwestycjach drogowych, a wśród nich na początku to, co wydarzy się już w najbliższym czasie, to znaczy oddana zostanie ulica Okrężna i też okolice. Co dokładnie i jak długo było tam remontowane? Roboty na ulicy Okrężnej rozpoczęliśmy w maju, podpisując umowę z wykonawcą i właściwie muszę powiedzieć, że cała ulica Okrężna została przebudowana. Czyli mamy nową nawierzchnię, nowe chodniki, mamy kanalizację deszczową, mamy oświetlenie, a co najważniejsze, to czego nie widać, to zostały przebudowane również sieci, w tym gazociąg, z którym mieliśmy sporo problemów, ale wszystko się udało. Łączna długość ulicy Okrężnej, tego co tam było remontowane, to jest 414 metrów. Również były właśnie chodniki. Będzie to oddane do użytku w poniedziałek, natomiast ile wyniosły koszty tej inwestycji? Koszty ulicy Okrężnej to 770 tysięcy złotych brutto. I tamten teren generalnie już od jakiegoś czasu jest odnawiany. To jest ta część, która jest w pobliżu drogi prowadzącej do Piaśnicy, prawda, w Wejherowie. Właśnie, tam też już inne rzeczy też były przebudowywane. Tak, całkiem niedawno oddaliśmy również do użytku nową część ulicy Lelewela, rondo w ulicy Lelewela Nadrzecznej. Dzisiaj przy okazji ulicy Okrężnej, zamykając pewne kwartały, bo teraz już mówimy o tym często, że domykamy pewne części miasta, to razem z ulicą Okrężną wykonamy również ulicę Dolną, taki łącznik między ulicą Okrężną a ulicą Lelewela. Na ulicy Lelewela w ostatnim czasie powstały również dwie nowe zatoki autobusowe, więc tych inwestycji w tamtym rejonie w ostatnim czasie było naprawdę dużo. I tak jak już powiedzieliśmy, w poniedziałek kolejna będzie oddana do użytku. Natomiast teraz przechodzimy do dużo większej inwestycji. Przede wszystkim jeżeli chodzi o koszty, jeżeli chodzi też o strategiczne znaczenie dla komunikacji w Wejherowie. Największa inwestycja od tak naprawdę dziesiątek lat, węzeł Zryw. Od kiedy trwają prace nad właśnie tym węzłem? Prace nad węzłem trwają również od wiosny roku 2016, czyli od bieżącego roku. Właśnie jesteśmy po odbiorze pierwszej części z tego etapu, na który podpisaliśmy umowę, bo ja przypomnę, umowa została zawarta na 3 lata, czyli rok 2016-2017 z płatnością ostatnią w 2018. Cała kwota umowy to jest 18 milionów złotych, a w tym roku oddaliśmy etap, na który uzyskaliśmy dofinansowanie z programu rozbudowy dróg lokalnych, dróg gminnych, dróg powiatowych i ten etap to kwota 6 milionów złotych. I to w ogóle węzeł Zryw ma być taką odpowiedzią na potrzeby komunikacyjne Wejherowa, które jest mocno podzielone na linii północ-południe, prawda? Czyli ta krajowa szóstka tutaj jest takim elementem, który troszeczkę blokuje tą komunikację. W jaki sposób węzeł Zryw ma poradzić sobie z tym problemem? No tak, wszyscy, którzy mieszkają w Wejherowie doskonale w godzinach rannych i w godzinach popołudniowych wiedzą, jak uciążliwe jest przecięcie miasta krajową szóstką i torami kolejowymi, bo nie zapominajmy, że tak naprawdę mamy dwie przeszkody, jeżeli można tak powiedzieć, bo to też jest jakiś plus Wejherowa. Natomiast jeżeli chodzi o przemieszczanie części północnej do części południowej na odwrót, jest to faktycznie duże uciążenie. Więc tak, ten węzeł ma przede wszystkim w przyszłości rozwiązać problemy połączenia części północnej z południową, ale to jest jeszcze przed nami, bo budowa tuneli to jest kolejny etap wtedy, kiedy uzyskamy kolejne dofinansowania zewnętrzne. Cały czas tutaj między innymi mówi się też, że tunel, który już istnieje nieco dalej w pobliżu ulicy Chopina, też jest niewystarczający, jeżeli chodzi właśnie o tą komunikację. Natomiast jeżeli chodzi o harmonogram, to kiedy będziemy mogli już korzystać z tej ułatwionej komunikacji na linii północ-południe? Czyli umowę, którą zawarliśmy w tej chwili, której zakres wchodzi budowa 2 rond, które właśnie oddaliśmy, połączenie między tymi rondami ulicą Patoka, do tego w 2017 dobudowanie kolejnego ronda, 2 łącznic z krajowej szóstki, czyli z Gdyni będziemy mogli swobodnie wjechać w ten zakres inwestycji i wyjechać na krajową szóstkę.
Do tego oczywiście wszystkie sieci i ta równoległa do ulicy Jaśminowej połączenie, to jest koniec robót budowlanych, końcówka roku 2017. I to jest właśnie ten zakres za 18 milionów. Tunele chcielibyśmy jak najszybciej, ale tak jak powiedziałam, wszystko zależy od współpracy z PKP, z kolejami, bo musimy też zawrzeć stosowne porozumienia z nimi i wszystko zależy również od środków unijnych. Jak się uda nam zdobyć te środki, a właściwie uda się zdobyć starostwu, bo to ma być ich zakres kolejny, a my się będziemy w tą inwestycję włączać, to wtedy ruszymy dalej z inwestycją. Z inwestycją, która obejmuje nie tylko budowę dróg i tuneli, prawda, bo tutaj cała infrastruktura wokół też musi być. Jakie elementy jeszcze są planowane właśnie w tym wszystkim, co nazywamy właśnie budową węzła Zryw? To jest znowu to samo, co przy wszystkich innych inwestycjach. To, czego Państwo nie widzicie na co dzień. To, co generuje najwięcej problemów i nawet największe koszty, patrząc procentowo. To są wszystkie sieci. Przy węźle Zryw takim najważniejszą rzeczą było przejście pod Krajową Szóstką z kanalizacją sanitarną. To było robione przepustem. Wszyscy mocno obawialiśmy się, jak Krajowa Szóstka wytrzyma ten przecisk. Wszystko skończyło się dobrze, tam dużej staranności wykonawca dochował i oczywiście gestor sieci Pewik, nadzór nad tym był bardzo dobry i taki, powiedziałabym, kompleksowy. Oczywiście kanalizacja deszczowa, odprowadzenie wód w Wejherowie to jest duży problem, więc przy każdej inwestycji, a tutaj szczególnie, bo budujemy duży zbiornik retencyjny, zwracamy uwagę na ten problem. To są również sieci innych gestorów, czyli chociażby energii, ciepłociąg, gazociąg, telewizji kablowych. Na tym terenie spotykaliśmy się chyba z wszystkimi instalacjami, o których tylko możemy sobie wyobrazić, to tam na tym terenie są. Tak jest. I drogi, które z jednej strony będą właśnie umożliwiały przebycie od północy do południa, ale także równoległe z Krajową Szóstką drogi. To wszystko składa się na właśnie inwestycje. Węzeł Zryw. 18 milionów złotych około tyle wynosi całościowa inwestycja. W tym roku to było 6 milionów wydatków, więc tak właśnie zamykamy ten temat węzła Zryw, który do czerwca 2018 roku obowiązuje umowa, natomiast kiedy jakby w tym pozytywnym założeniu, że trzymamy się harmonogramu, kiedy będziemy mogli jeszcze raz korzystać już z dróg? Koniec roku 2017. Dobrze. I tym właśnie kończymy temat węzła Zryw, natomiast kolejne inwestycje to już nie drogowe, ale związane z Parkiem Aleksandra Majkowskiego, czyli miejscem rekreacji, ale także ważnym turystycznie elementem Wejherowa. Jakie zmiany tam się szykują? No, tych zmian będzie sporo, ponieważ od dłuższego czasu walczymy o to, aby móc przebudować staw, żeby móc go wyremontować. Mówię walczymy, ponieważ park jest bardzo specyficznym miejscem. On jest objęty ochroną konserwatorską i bardzo dużo trzeba spotkań i uzgodnień, aby móc w ogóle coś w parku robić. Dzisiaj wykonujemy dokumentację projektową, natomiast jest to taki dość szybki proces, ponieważ wybraliśmy wykonawcę w trybie zaprojektuj i wybuduj. Czyli ten sam wykonawca sporządza dokumentację projektową i jednocześnie będzie wykonywał te roboty budowlane. Co będziemy robić? No właśnie, będziemy przebudowywać ten staw, który jest w tej chwili z domkiem na środku. To taki charakterystyczny znak i łatwo mieszkańcom sobie wyobrazić, które to miejsce. Do tego remontujemy kanały. Będziemy rozwijać w dalszym ciągu siłownię, która już w parku jest. Chcemy tam dołożyć urządzeń. Ważnym elementem, może małym, ale ważnym tak społecznie jest toaleta w parku. Ona również powstanie w miejsce dzisiejszego, tam gdzie stoją toje. Oczywiście trzeba doprowadzić sieci znowu do tej toalety. Musimy wyremontować mostek, który jest w opłakanym stanie, już grozi zawaleniem, też poważna sprawa. I chcemy doprowadzić jeszcze, przynajmniej w części utwardzić drogę do ulicy Zamkowej, od parku do ulicy Zamkowej. Czyli dużo prac, zarówno takich, które my na co dzień widzimy spacerując po Wejherowie, czy przejeżdżając przez miasto, ale także takich prac, których właśnie, jak tutaj nasz gość powiedział, nie dostrzegamy, a które są równie istotne albo nawet ważniejsze. Naším gościem jest zastępca prezydenta Vejrova Beata Rutkiewicz. Godujemy o inwestycjach drogowych i nie plus drogowych, jaci we Vejrovie prawie są odbywają. Dziękujemy bardzo serdecznie. Dziękuję bardzo.